Nu gén main game kecerare. Ini game viral jadinya itu. Game apa tuh? Game ML. Wih, makin lop nih, cek soleh sih main game. Eh, jaruh juga tak sih. Ini madan game Mobile Legend nih, Bang. Oh, ini pidan kan ciuci pidan top. Jadi Mobile Legend ini nek turun rata main. Berarti ini champion yang paling top nih jadi. Oh, ini be master lagi nih. Wih. Mungkin itu main gawat gini. Ini raga main ini ker ada ngai acara nyambut tahun baru 2018. Wah. Aduh, mulai bro nih. Mesti ketat-ketan be nih. Mesti. Sing nyumbang nih, raga sing lah pipis ini. Sing, ini selalu nih kau ngai acara nih. Kau Apa acara tuh? Oh, ngai sate, ngai gerang asem gitu. Pertama ngai posko malu. Begitu misi lalu bedik. Wah, misi minum be. Misi ya pang meriah, misi lalu lah batak telung jerigen kan bedik tuh. Misi minum. Ibi kadang minum ale-ale mabuk. Jadi misi minum lau dengan nang rencret itu. Nah, bedik tuh ibi tuh karena raga kena bodrek tuh. Ya, ya, ya. Tak nang anu, apa dah tuh? Mangga, nak nyate, nah, luungan tuh asal. Tuh bemisi, tapi penutup harus misi lau lah. Misi lau, jak mabuk-mabuk kan, jak mabuk, jak jangan sing ngoyong-ngoyong, tabrak, nah, bin nanti viral, nanti di medsos, ya. Duh. Yang aku lupa ingatan gede kayak gitu. Nah, sing dadi yang motor kayak yang tahu sing dadi. Dek kene, payu kan nyumbang nih, jak orto gitu nih. Aku sing perlu orto nih, sumbangan nih penting nih, jak. Misi nyumbang ke payu nih. Misi. Pas cek sing nawang alen-alen gerit, kini tamu sepi ya nih. Cek misi nyumbang sih, Ben. Nah, nyumbang apa nggak ada lah. Kudu nyumbang nih, cek kalian, Bu. Nah, bebas, kudu dari si ikhlas nih, yang penting ada gitu. Nah, bisa apa sih, ya? Nggak tahu nanti lah, misi ngalih. Tahu, yang cek mencret, yang cek. Nah. Wah, apa nih? Kaos kaki lah, pas yang tawang, jangan kesek kurang. Ya, Bos. Kaos batis yang mana resam sana. Ya, beli kaos kaki, jangan sing tawang aja kurang. Nah, yang penting nyumbang. Lah, kurenan pait, bin, gitu. Wih, klempang. Bang, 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 bang. Demi keamanan uang, nih. Catat, aku cukup catat. Nah, uang mun pada pipis nih. Mun beda uang tali deh, gitu. Ini yang betul nih. Yang betul nih es nih, tinggal berjalan nah. Nah, nah, weh, amun pada pipis nih, lancar nih, nah. Ingatan tuh, bir beli nah. Bir, bir apa, bir nih? Oh, red apa dan Red Label. Ah, Red Label gitu, gitu beli nah. Pipis ya, gampang nih. Itu kini beli tua, beli mencret, kan. Ganggu kan gitu. Ah, kenapa gitu, lego berangkat nah. Nah, ngalih, ngalih, beli, beli. Masih, Bro. Tuh, kok beli es kok itu? Nah, ya, nggak beli es. Oh, ragu nih. Ah, kita nggak beli es. Nah, ngalih. Nah. Jangan ganggu kan. Ya, ada sih begitu. Baik bangke, sabar untuk sumbangan nomor satu. Gaya kan misi minum, misi mah teh botol kan tah.